Den arong havar amei lapen ingdeng 32 Tirikam Amei atum ahin pen patirpi ponsi kedamtang Phre chiklo niphai 10 pen 12 apharman ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Den arong pathu aklam along paman ponlo. Bangso adim along klam along keter kachetheklongsi Phre niphai 20 arni kepangthir asai kedeng pon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi chetongdunsi kepangthir asai klemdam pon. Rongsopi punon, rongsoso punon, ingthirjir pen dothak lote e-ok epran aphanta mesen lapen kelang aphan setame lang mesen. Bonta keter ke-er pen jongsi do pulote kanemthu kanem-ui setame nangdopo lapen keso ke-un-e setame nangmandetpo. Laso pen matha ponsi Den arong pathu aklam along kedamtang ingdeng 32 ZKYF kepaman pon adim along keterpik theklongsi kepangthir asai deng pon. Bangso kepangthir asai kedeng ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi kachetongdun along Den arong Town Committee Chairman anparta Tirikam Amei kongchunbang Prodip Ingti pen lapen Den arong havar amei ameiphu Sarthe Terang chunbang, Raju Milik, Howraghat Regional Committee KSA meiphu Budha Terang, chunbang Gobin Milik anparta Den arong Head Branch KSA meiphu Rakesh Hanse, chunbang Samson Ingti lapen Nomati Yuva Morcha meiphu Longkiri Hanse atum chirungdunsi kepangthir asai klemdam pon. Kadokave cherap cheto pen adim along pangthir ponsi pathu aklam along kelang setame kangthirjir pensi thek pon longlo. News report, Karbi Anglong Live.